Baibal ca a dang ka rak rel lai lo. Kan tlangtar a pahnih tein ka rak rel lai. Salm 143 caang hranak. Nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko. Na velngeihnak thawngin himnak lam ah ka hruai tuah. Matthai dal nga caang ruk. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Kan tlangtar chim caan hi atu hi a hmanung bik a si men lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun hmaizarh cu New Eden Khrihfabu nih caan an hman lai i a zarh ṭhan cu Church Council a si lai i tlangtar thar a hun chuak cang lai. I Siapeng le Thawngpa nih kan tlangtar chungah thuhmi a um i cucu chim tikah chim te dingin ti an kan timi kha a si. Kan tlangtar cu Bawipa na duhnak cu kan cawnpiak ko ti kha si. A sau deuh lai ca tiin na duhnak cu kan cawnpiak ko ti kha a si. Na duhnak timi te kha cucu kan tuah khawh nakhnga timi kha kan tlangtar dihlak a si. Siapeng nih ṭha tuk in a kan chimh cang i Siapeng thawngṭha a kan chimh lio cu ka lung a hmui ngai. Tampi keimah pumpak in kaa lawm. I kan tlangtar 143 hi Siangpahrang David nih a ṭialmi a si ti cu an kan chimh ciami a si. I hihi Salm 143 hi sual ngaihchihnak he aa pehtlaimi salm a si tiah an ti. Mirang holh cun a penitential psalm tiah an ti i sual ngaihchihnak he aa pehtlaimi salm a si tiah an ti. Profet Samuel chan ah hin Judah mi hna hi miphun dang nih atu le tu an doh, an tuk hna, hna an hnawh hna. A biapi bik in Philistine mi hna nih Judah mi hna cu he chattiah an doh, an tuk hna. Zeicahtiah cun Judah mi hna an umnak hmun cu Philistine mi hna an ram an umnak a si. An tuk i an tei hna i an hmun cu an rolh hna i cuticun Philistine mi hna nih kan ram ah nan um, kan ram nan kan chuh tiin Philistine mi hna nih atu le atu an tuk hna i hna an hnawh hna. Cu lawng si loin Judah mi hna nih miphun dang nih siangpahrang an ngeih hna kha an hngar hna tikah Judah mi hna nih Samuel cu siangpahrang kan thimpiak ve tiah an ti. Samuel nih Pathian sinah thla a cam i Pathian nih Benjamin hrinsor a simi Kis fapa Saul cu siangpahrang si dingin chiti a thuhter. Cuticun Saul cu Judah mi hna i an siangpahrang a hmasa bik a si. Saul cu muidawh pumra ṭha a si i a hawile hi a liang can ah a chiah hna an ti. I Samuel cauk pakhatnak dal 15 caang 11 chungah khan Pathian nih Samuel sinah Saul cu siangpahrang i ka rak ser caah hin kaa ngaichih. Zeicahtiah keimah zulhnak in aa mer i ka nawlbia a tuah duh hna lo, a ti. I hika hin Pathian hi muisam le pumrua a rak zoh ve sual dara maw ti tlak hin a um. Zeicahtiah cun atu kan ti bantukin Saul cu muidawh pumra ṭha a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih siangpahrang i a thim cu aa ngaichih ṭhan. Judah mi hna Egypt saltannak in an chuak i Kanaan ram an va phak tikah cu Kanaan ram cu Kanaan miphun le Philistine miphun an umnak a si i Philistine mi cu Judah mi hna nih an tuk hna i an hmun cu an chuh hna. Cucaah cu ram cu Judah mi hna nih Judea tiah an ti, min an sak. Judea timi min a sullam cu Judah mi hna ram ti a si. I Mirang holh cun the land of the Jews tinak a si. I sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chan hlan BC 63 ah Rom ralbawi Bombay nih Judah mi hna cu a tuk i a tei hna i cuticun Judah mi hna cu Rom kuttang ah an um. Cu hnu cun Rom cozah nih Judea timi min kha a hun thlen i Palestine tiah min a sak. I cucu Palestine timi a sullam cu Philistine mi hna ram ti a si. The land of the Philistines ti a si. Philistine mi hna nih Judah mi hna kha atu le tu an hun doh hna tikah Philistine mi chungin Goliath nih a rak chuak i Judah mi hna cu nanmah chungin pakhat i thim u. A ka thah khawh a si le Philistine mi Judah mi hna nan sal kan si lai i keimah nih ka thah khawh a si ahcun Judah mi hna kan sal nan si lai tiah Goliath nih a chuahhnawh hna i cuticun a zuamcawh hna. Kan Baibal caah Goliath cu dongruk le khap khat a si ti kha a si i keimah dong in ka hei tahchunh i Goliath cu pekua le khap khat a si. Cucu khuaruahhar ngai thlungcan a si. I Canada ah hin basketball aa celhmi pa pe sarih le lehmah pakua a si an ti i a kum kum 19 lawng a si rih i a ṭhang rih lai an ti i pe riat hrawng maw a va phak te hnga. Goliath cu Judah mi ahohmanh nih an chuahhnawh ngam lo tikah David nih Saul cu amah ruangah hin ahohmanh an lungdong hna hlah seh, na salpa nih ka va doh lai, tiah a ti. David cu Bethlehem khuami Judah hrinsor Jesse nih fapa pariat a ngeihmi hna lakah a hniang bik a si. An kan cawnpiak lengmang bantukin David cu tuukhal a si i tuu a khalhnak in aa nunpimi nunning pahnih a um an ti. Tuukhal a sinak in David nih aa nunpimi nunning pahnih a um i pakhatnak cu ralṭhatnak a si an ti. Hi tuu a khalnak ah saram a hrangmi vom hei ti bantuk chiandeih hei ti pawl nih tuu seh an duh hna tikah David nih ralṭha ngai in cu saram a hrangmi hna cu annih a doh tawn tikah Goliath cungah ṭihnak zeihmanh a ngeih lonak a si tiah an ti. I David nih Goliath a tei tikah Saul siangpahrang pa nih David cu a pa le a chungkhar sinah kirter a duh ti lo i siangpahrang inn ah David cu a umter. Saul siangpahrang a hriamnam putu a si. Sihmanhsehlaw Judah mi nu hna an au thawng nih Saul cu David cungah nahchuahnak le huatnak lungthin a ngeihter. Nu hna nih Saul nih a thongthong in a thah hna i sihmanhsehlaw David nih cun a sangsang in a thah hna ti kha nu au thawng nih khan Saul lungthin kha a thlen i David cungah nahchuahnak a ngei i Saul nih cun a inn ah David cu fei in a khawh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a huhphenh i David a luat. Saul i a fapa Jonathan cu David he hawikom ṭha ngaingai an si. Cucaah Jonathan nih a pa cu sualnak zeihmanh a ngei lomi David cungah zeicadah nahchuahnak le thahnak nawnnak lungthin na ngeih tiah a ti tikah Saul nih a fapa Jonathan lila cu fei in a khawh i sihmanhsehlaw a kheng lo, a luat ve. David cu Saul i a fanu Michal nih a duh an ti i kha tikah Saul siangpahrang cu aa lawm ngai i Michal le David cu annih a umter hna. Aa lawmhnak a ruang cu a fanu Michal thawngin David ka thah khawh cang lai tiah a ruah i cucu Michal a fanu le David an i umnak ruang i annih Saul a lunglawmhnak a si. Asinain Michal nih David cu thlalang awng in a ṭumter i David cu thihnak in a luat i ramlak ah a zaam, lungkua hna ah aa thup. David nih Saul thahnak ding caah caan ṭha a hmuh tawn ko nain David nih Saul a that lo. Zeicah tiah cun Pathian nih chiti a thuhmi cu keimah nih ka thah awk a si lo tiah David nih a ti. Sihmanhsehlaw Saul le Jonathan cu Filistin mi hna ralkut in an thi. Saul le Jonathan ralkut in an thi ti kha David nih a theih tikah a ngaih a chia ngaingai. David nih Jonathan cu a ṭah. Samuel cauk pahnihnak dal khat caang 20 le caang ruk ah khan ka nau Jonathan nangmah cu kaan ngai zeitluk in dah ka caah na sun na ka dawtnak cu khuaruahhar a si nu dawtnak kha a hluan tiah a ti i cuticun David nih Jonathan cu a rak ṭah. Saul a thih hnuah Judah mi hna nih David cu siangpahrang ah an hun thim. Cuticun tuukhal pa David cu Judah mi hna siangpahrang a pahnihnak siangpahrang a hun si. David nih tuu a khalhnak in tuukhal a sinak in aa nunpimi nunning a pahnihnak cu thinfual lungsaunak le dawtnak a si an ti. Thinfual lungsaunak le dawtnak cu David nih tuukhal a sinak in aa nunpimi nunning a si. An kan cawnpiak bantukin tuu cu a hmai pe 50 tiang lawng a hmu khomi a si. Lamhlapi a hmu khomi a si lo ti kha an kan cawnpiak i cucaah tuu cu lungsau thinfualnak le dawtnak he khalh in cawngh a haumi an si. Cucaah David nih thinfual lungsaunak le dawtnak cu a nunnak ah aa nunpimi a si. David nih hin Saul le Jonathan an thi cang ti a hngalh ko nain Saul le Jonathan nih an ngeihmi tefa an um maw? Zeicahtiah cun Saul le Jonathan ai ah Pathian zaangfahnak an cungah ka langhter nakhnga chungkhar hotel an um maw tiah a hlatter hna tikah a kuttangmi hna nih an timi cu Mephibosheth Jonathan nih a fapa Mephibosheth a um tiah an chim tikah David nih Mephibosheth cu a auhter hna i David hmai a phak tikah Mephibosheth cu a thinphang ngaingai. Sihmanhsehlaw David nih na thin phang hlah. Na pa Jonathan ruangah na cungah zaangfahnak ka langhter lai i na pu Saul i a rak ngeihmi ram le hmunhma vialte kha kaan khirh ṭhan lai. Na chungkhar le na sinum hna nih cu hmun le hma cu an pawcawmnak caah an thlawh lai i an ṭuan lai. Sihmanhsehlaw nang tu cu inn ah na kir ṭhan ti lai lo. Siangpahrang inn ah na um lai i siangpahrang cubawi ah siangpahrang he hmunkhat te ah rawl kan ei zungzal lai tiah David nih cun Mephibosheth cu a chimh. Kha tikah Mephibosheth cu a lung aa lawm tuk i a chimmi cu na salpa hi zeidah ka si? Uico ruak tluk hmanh in santlaihnak a ngei lomi keimah hi na ka hramh tiah a ti. Na salpa hi zeidah ka si? Uico ruak tluk hmanh in santlaihnak a ngei lomi keimah hi na ka hramh tiah Mephibosheth nih David cu a leh. Zeicahtiah cun Mephibosheth hi a ke pahnih tein a zengmi a si an ti. I cuticun Mephibosheth cu siangpahrang inn ah siangpahrang fapa pakhat bantukin ti a ding rawl a ei i a um tiah an ti. David nih Judah mi hna cu dinnak le dawtnak he sifak mirum thleidang lo tein a ruang tein a uk hna. An ral a teipiak hna. Cucaah David a thih hnuah Judah mi hna nih kan ral kut chungin a kan khamhtu Messiah cu David hrinsor in a chuak te ko lai tiin ruahchannak nganpi an ngeihnak kha a si. I cuti i David a min a than i Judah mi hna nih an uar tuk lio ah David nih tukforhnak nganpi a hun ton. Uriah i a nupi Bathsheba kha chuh a duh ruangah Uriah cu ral a hratnak ral hmaisuang ah nan kalter lai tiah a ti hna i cuticun Uriah cu ral kut in a thi. Uriah a thih hnuah David nih Bathsheba cu nupi ah aa ser. Profet Nathan nih David cu a sik. Na sualnak naa ngaihchih a si ahcun na thi lai lo. Sihmanhsehlaw na fapa tu cu a thi lai, tiah a ti. David nih Nathan nih a cawnpiak i a sik bantukin sual ngaihchihnak a ngei i amah David tu cu thihnak in a luat i Bathsheba he an hrinmi fapa tu cu a thi. I cucaah David nih sual ngaihchihnak lungthin in Pathian sinah Nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko ti a ṭialnak a si. Kan tlangtar cucu David nih Bathsheba a duh ruangah Uriah thihnak a phaktermi kha sualnak ngaihchihnak lungthin in David nih Pathian sinah cun nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak tuah kha ka cawnpiak ko tiah a ti. Matthew Henry hrilhfiah a ṭialtu pa nih cun David nih ngaihchihnak he nangmah cu ka Pathian na si, cucaah na duhnak cu ka cawnpiak law nangmah ṭhiamṭhiam nih na ka bawmh lai i na duhnak cu ka tuah khawh ko lai ti kha a si ee a ti. Sual ngaihchihnak lungthin in Pathian na duhnak cu ka cawnpiak. Sihmanhsehlaw cu na duhnak cu nangmah lila nih na ka bawmh lai i ka tuah lai ti kha David a thlacamnak a ṭialmi a si an ti. I cucaah David nih sual ngaihchihnak he Pathian sinah aa mer ṭhan caah Pathian nih Bathsheba he fapa pakhat a pek ṭhan hna. Cu an fapa cu vawleicung siangpahrang minthang, Judah mi hna i an siangpahrang a pathumnak Solomon a si. England ram ah hin a dih cang lai i 12 tling deuh rih lo i a dih cang lai. I England ram ah pastor te hrimṭhannak kan ngei lai tiah an ti ti a si. I cucu hrimṭhannak an ngeih ding ahcun Richard Baxter an timi pa kha pastor te hrimṭhannak kan tuahnak ah na kan cawnpiak lai, cawnpiaktu pakhat na si lai tiah an ti. Richard Baxter cu 1615 a chuak. 1691 ah a thi. Hi cu Richard Baxter nih aa tim i pastor te cawnpiaknak, hrimṭhannak cawnpiaknak i aa timhmi kha ca in a ṭial. A ni le caan a phak tikah Richard Baxter cu ruah lo pin a zaw. I Richard Baxter nih cu cawnpiaknak hi a ca a kuatmi hna a ṭial chihmi ahcun kanmah hlan ah hin pastor tampi nih Pathian khamhnak thawngṭha hi tling tein an rak chim cang. Kan ba hlan ah pastor tampi nih Khrih khamhnak thawngṭha Pathian kong hi tling tein an rak chimh cang hna. Cucaah kannih cu cu Pathian khamhnak thawngṭha cu a chim lawng chim ti loin a ṭuan in a tuah in kan tuah lai tiah cu a caṭialmi chungah a ṭial chihmi a si in ti. Kan hlan ah hin pastor tampi nih Pathian khamhnak thawngṭha Jesuh Khrih a kong a lam tling tein an rak chimh cang hna caah tuchan kannih tu cu cu Pathian pennak thawngṭha cu a tuah in tuah in a ṭuan in ṭuan cang u sih tiah a caṭialmi ah a um an ti. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Vancung i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Pathian duhnak tuah hi a har ngaimi si. Har ko hmanh sehlaw Pathian ka bawm law cu na duhnak ka tuah khawh nakhnga tiin Pathian sinah thlacam hna selaw kannih HBC Khrihfabu hi Pathian pennak hi a chim lawng chim loin a tuah in tuah in a ṭuanmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga amah Pathian tu nih kan bawm hram ko seh.